Imana irimbura Sodomu na Gomora yayihoye cane cane icaha c'ubusambanyi. Uyu munsi ni nayo mpamvu nabazaniye aya mashusho muriko murabona kuri screen zanyu. Aya mashusho nayazanye kugira ngo ntidukomeze kuza turayaga ku bijanye n'amakuru agezweho hirya no hino ku isi, cane cane ku bijanye n'intambara, ariko tuze turaraba ati mbega mu mpande zine z'isi abandi bantu batari twebwe badafise imico nk'iy'iwacu yo mu Burundi babayeho gute? Iyo nayo ni nayo mpamvu yatumye ndabazanira Abatayilande, abantu baba mu gihugu co muri Tayilande. Tayilande nayo tukaba tubona yuko iri muri Aziya. Iyi Tayilande rero bizwi yuko isanzwe ifise umuco yisangije, na cane cane ibi biremezwa n'abantu bamaze kujayo canke biremezwa n'amakuru uzoshakisha ahantu hose harondererwa amakuru, haba kuri Google, haba kuri YouTube, haba kuri Facebook n'ahandi hose. Biremezwa yuko muri Tayilande umwuga wo kwidandaza, ico bita prostitution canke ubumaraya muri rusangi, usanzwe ari umwuga twovuga yuko udakogwa binyegeje canke ukogwa nk'ikintu co kwishimisha, nk'uko muriko murabibona muri aya mashusho. Umwana arahaguruka akava muhira, akagenda yisize neza, agahagarara kw'ibarabara, agatega, ahuye n'umusaza canke ahuye n'umupapa canke umusore, bakagenda gukora ivyabo. Aha niho turiko turabona yuko rero mu gihe isi ifise ikibazo c'ibitoro, mu gihe isi ifise ikibazo c'ibifungurwa, muri make mu gihe isi ifise ibibazo vy'ibikomoka kuri peteroli, abantu bo muri Tayilande bobo bafise ikibazo c'ikena canke c'ibura rya kondomu. Iki ni ikintu ushobora kumva ukumva amenga kiragutangaje canke ukumva amenga ni ikintu kidashoboka. Ni nayo mpamvu nashatse kugira ngo ndabazanira aya makuru, kubera ko musanzwe muzi yuko kuri iyi channel yanyu ata kintu na kimwe tutazoyaga ko kiretse ikitemewe, igishobora kudufungisha canke ikitabaho. Tayilande rero turabona yuko bikomeje kuvugwa yuko uretse yuko ari umugwa twovuga yuko ari uw'ubusambanyi, usanzwe kandi ari umugwa w'akaboregwe, aho tubona yuko uruhande rwose uciyemo canke aho uciye hose uhasanga akabare, ukahasanga insoresore n'abatama bariko baranywa inzoga n'ibiyovyabwenge, ukahasanga abantu bagenda bambaye muri buno buryo muriko murabona, aho usanga umukobwa asa nk'uwambaye ubusa ariko aratembera mw'ibarabara. Ariko ntibitangaje, kubera ko aba ariko ararondera umukiriya. Ugasanga umuntu w'umusore canke umutama ariko aragenda gifuwawazi ata mpuzu n'imwe yambaye. Ibi ni ibintu ushobora kumva ukumva ni ibintu bitangaje, kubera ko musanzwe muzi yuko mu mico y'Ikirundi kwambara ubusa canke guhena ari ibintu twovuga yuko bihanwa n'amategeko, nk'uko mwagiye mubibona yuko mu mategeko canke culture z'igihugu cacu c'u Burundi bavuga yuko umuntu yambaye impuzu zitirimutse abandi ashobora no gufungwa, agacibwa n'ihadabu. Ariko muri Tayilande hoho turabona yuko atari uko bimeze. Muri Tayilande kandi biravugwa yuko ariho hantu hari mu hantu henshi, mu hantu hasohorerwa urumogi rwinshi, kubera ko abantu baho basanzwe badashaka kuvunika ngo bakore ibikorwa biruhisha, abandi nabo bakaba baja muri izo nzira babijanywemo n'ubukene, kubera ko musanzwe muzi ko nubwo bafise urukoba rwera, abantu bo muri Aziya bamwe bamwe basanzwe baba mu bihugu bigowe co kimwe n'ibihugu vyo muri Afurika. Rero musanzwe muzi ko ubusambanyi canke igikorwa twovuga yuko ari c'ibiterasoni. Ari ikintu twovuga yuko umuntu wese yumvise agitera amabuye canke atanumwe abikora avyemera. Ariko muri Tayilande hoho biza ari ibintu bitangaje, kubera ko murabona yuko bobo babikora ikiganama, ata kintu co kwinyegeza kibayemwo. Ibi bintu rero birerekana yuko neza na neza bimwe vyama vyavuzwe muri Bibiliya ngo mu minsi ya nyuma abantu ntibazoba bagitinya. Ibi turabona neza na neza yuko biri mu bimenyetso vyerekana yuko hariho ahantu vya bimenyetso vyo muri Sodomu na Gomora bahoze bavuga canke bivugwa muri Bibiliya. Hariho ahantu abantu babaye mu buzima nka bwa bundi bwo muri Sodomu na Gomora. Abantu benshi bakunda kuja kugira vacances canke kuruhukira muri Tayilande kugira ngo baje kuraba ivyo bitangaza vy'abakobwa bagenda bambaye ubusa bivugwa muri Tayilande. Ariko igitangaje umaze kuja muri Tayilande nuko ushobora kugura indaya murarana, ubishatse ukagura na zitanu, kubera ko abakobwa bo muri Tayilande basanzwe bidandaza. Ukira kumuha amahera, n'uwundi mujanye ukamuha amahera, ntaraba ngo ubatwaye ari babiri, kubera ko baramaze kwifata nk'ibidandazwa. Iyo ni nayo mpamvu adashobora kuvuga ngo mu gihe unguze tujana jenyene. Ibi navyo bije mu matwi y'Umurundi canke Umurundikazi tuvyumva nk'igitangaza, ariko niko kuri muri Tayilande, nk'uko muriko murabibona mu mashusho. Umuntu wese akeneye kubona ibitangaza vyo muri Tayilande, cane cane ibitangaza bijanye n'ubu buzima bujanye n'ibijanye na sex, aje kuri Google arondeze izina "prostitution de Thaïlande" canke arondere "Thailand prostitution". Uraca ubona amafoto n'amavideo yerekana abakobwa bo muri Tayilande bariko bariyandarika n'abahungu bo muri Tayilande canke abakomoka mu bihugu bisanzwe bibana na Tayilande n'abakomoka mu bihugu vya kure bariko barisumira abakobwa, kubera ko biravugwa neza na neza yuko bugorovye umukobwa wo muri Tayilande, yaba uwize canke uwutaraheza amashure canke uwutize, aca atangura kwegera douche akaba arimonora kugira ngo aje gutega ku muhanda canke abaregera ahantu hari amahoteli, kubera ko musanzwe muzi ko umuntu afise utuntu avandereza canke utwo akora, amasaha y'umugoroba ageze benshi aca avuga ngo reka nsimbire ku isoko, amasaha y'abantu basuma arageze. Ibi navyo nivyo biba muri Tayilande. Amasaha babonye yegereje baca batangura kuba baregera amabarabara, bakongera bagatangura kwegera ahantu hari amaroji n'amahoteli kugira ngo uwushaka asume. Benshi baribaza, ku basanzwe bafise amakuru y'ibibera muri Tayilande, benshi baribaza ati mbega umuntu atungiye umugore canke umwana w'umukobwa canke uwundi mwana uwo ari we wese muri Tayilande abayeho gute? Muri Tayilande ibi bintu twebwe tuba hanze yaho canke abantu tuba mu bindi bihugu nitwe dufise ikibazo ti mbega umuntu atungiyeho umugore n'abana abayeho gute? Ariko muri Tayilande bobo nta kibazo bafise, kubera ko umuntu asanzwe ashaka kuja gusuma indaya, naho woba ufise umugore urasimbuka ayisuma hama ukitahira muhira. Naho woba uje uvuye hanze mu kindi gihugu urasimbuka ukisumira, hama mwaheza ibyo muheza ukigendera. Muri Tayilande rero biratangaje, kubera ko aya makuru nayaserukiye ko ahantu ndavuga ngo sinogenda ntayasangije abankurikirana, kubera ko biriko biravugwa yuko muri iyi minsi muri Tayilande bafise ikibazo co kubura condom canke co kubura ico mwita prudence, mu gihe isi yoyo iriko iratamarirwa canke turiko turagira ibibazo tuvuga ngo ibitoro vyabuze, amatike yatanguye kuzimba, aho mwabonye yuko no mu Rwanda. Uyu munsi hazindutse hasohorwa itangazo ribuza amamoto gushika mu muji wa Kigali. Ibi tukaba tubona yuko ari ingaruka zifatiye ku ibura ry'ibitoro. Ariko muri Tayilande hoho baravyuka bakavuga ngo ku isoko Prudence zabuze, ku isoko Prudence zaduze ibeyi. Ibi kandi bikabahangayikisha, bigatuma abantu benshi bahagarika umutima kubera ko Prudence zabuze. Rero nk'uko bivugwa muri sociology, burya ngo nta muco twovuga yuko ari wo mwiza gusumbya iyindi, canke nta muco twovuga ko ari wo uza usumba iyindi. Buri gahugu n'umuco wako. Uyu n'umuco wo muri Tayilande, ntawo batwenga kubera ko bobo ntaco bibatwaye. Ariko mumenye yuko hariho ahantu bagenda bagira imico twovuga yuko iteye isoni. Dushitse muri bino bihugu byacu byo muri Afurika, nk'uko musanzwe muzi ko hariho n'ibindi bihugu basanzwe bafungura ibindi bintu twebwe dusanzwe tudafungura. Nk'akarorero, mu Bushinwa musanzwe muzi yuko bafungurira nk'ibintu by'ibikogoshi, bagafungura imbeba, bakongera bakagira n'ibindi bice bifungura inzoka ku rwego rwo hejuru, aho byakomeje kuvugwa yuko hariho agace inzoka canke inyama y'inzoka ariyo izimvye gusumba izindi nyama zose ku isoko canke ku ma boucheries. Ibi navyo vyakomeje kuvugwa ku binyamakuru bigiye bitandukanye. Ariko ubushaka yuko nobakorera inkuru yerekana ibice barya cane inzoka gusumba ibindi mu gihugu c'Ubushinwa, yonyandikira muri commentaire kugira ngo nzobakorere ico cegeranyo. Rero ntimutangare mba nasimbiye kuri iyi YouTube channel kugira ngo tube turayaga no ku yindi mico y'ibindi bihugu, kubera ko urashobora kuja mu gihugu runaka ugatungurwa no kubona umuco uhasanze utari usanzwe umenyereye. Ibi biradufasha kugira ngo niwisanga uri muri Tayilande ntuzutangare ubonye umuntu agenda atambaye, canke ubonye umuntu agenda yambaye sous-vêtement, atayindi mpuzu yarengejeko. Rero reka ngarukirize kino kiganiro ngaha, nkaba nshimiye umuntu wese yankurikiranye kuva kino kiganiro gitanguye, nkaba nshimiye kandi uwe wese yibutse kugira s'abonner mu gihe atari bwayigire, nkaba nongeye kandi gushimira n'uwari yaragize s'abonner agaca yibuka akaraba kino kiganiro akakimara, akongera akagira like, share na comment. Murakoze, mugire aho muba mwubahwe, mugire ubuzima bwiza n'iteka n'itekane mu miryango yanyu.